selanjutnya, yaitu puisi bahasa Sasak yang akan dibacakan oleh salah seorang juri FTBI tingkat Kabupaten Lombok Timur yang terhormat Bapak Haji Amrullah, M.Pd. Kami silakan. Mula pada hidup. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunas sampurayan dengan kurang sopoq puisi bahasa Sasak. Mudah-mudahan bau jadi giling kita yang belum. Bismillah. Surat wasiat lengan maem pahlawan. Haji. Tiang sempaitan pelinde surat niki lengan sinar bulan siq kecelon ketelet leq Selat Kurep tengaq kelem tanggal 14 bulan Merdeka. Jari pilih pelinde andangin keras dunie. Ngembe ceritene anak jari bai baruq suku Sasak. Mudahan Allah Ta'ala icarin pelinggihde cukup aiq kayu, limpah beras motor, kejauhan lengan segale ane idup bahagie leq bumi Nusantara. Anak jari bai baruqku. Lengan jelo merdeke, uwah apus ku segale kaste peninggalan bani Belande. Ilang kaule, daraq, perwangse, sekabeh warge berhak paling pelaku hukum beli bangket leq tete batu. Sai ceket, ye bete giliran jari datu. Laguq jaman sine, bumi Sasak ndeqne nuntut pelinggihde seret keris kelewang andangin Belande Jepang. Endah, sino lain. Nah, selesai kami bayar, ngadu bebek rebang loloan beleq, rambas galah jariang bangket tendang. Ngayah betaunan, loangan rerecen teken jariang due Tanjung Ringin. Wah, laeq nelunas laguq daraq, nat, aiq mate, tolang betis, tolang otak, siq begelangan leq bilang kuburan. Angkaq pade hargai ulama pengorbananku. Menurut munde lumbar besekolah, ndaq ongaq adokan pakaq pade batur lemah. Ape kali betejakan tawuran, siq cume bani keroyokan maraq sipat pecundang. Munde tulen mame, beridap hebat, conto jiwe satrie papuq baluqde siq pameran kuat dade. pelantukan-pelantukan leq atas ring saq peraturan tempat. Ndaq nyobaqang benarkobe. Pegawean laknat siq wajib inaq idup sengsare atau berajah bebotoh rasaq menang tadah, sengaq idupde pasti gen lotoh mate araq. Mun jari peserte lombe, juri adeq serah masalah juare. Sengaq ndaraq dengan mele ujan-ujanan sie. Mun jari juri persi mate ate, ndaraq beketoan sai tie. Sengaq dengan jari sumber pahale siq jorok ite tipaq nerake. Mun jari ape juaq? Nah, melenje. Turunlah sifat Lombok. Pacu gamaq pade berajah, agen tetu perang, kumbang siq beleqne sampan ime jari senjatende regem dunie. Bengaq. Ngiring turut gending adinde bau jari datu siq betekenan laku. Ndaq lengaq. Ape kali pasrah jari dengan bodoh. Sengaq dengan lengaq pasti tetep jari penyampah. Dengan bodoh pasti jari impan kanggo diriq. Ndaq sandaq base kerame adat budaye, sengaq ie taoq ngedolo makne idup berakhlak mulie. Anak jari, Bai baruq eraq, mun de benasip jari datu, pedasang gati putun pulpende. Amanah perintah ndaq keah gaye penjajah, bae sine lalo selah solah, ndaraq kesah nyah-nyahan ku kelemes lawan. Api penguit putun tijo. Ilangan saling beronjok, sehingge kembali anin idup anak jari bayi baru. Ndeq ketunjang sampleng emasde, agar ndeq lekaq nganas dengean, laun bau siq kirang sewini bidang baruq mendit, bedol ganggang begaye peteng. Mun dateng bulan merdeke, silaq pasang bendere leq julun jebak gedengde. Geger pirang milu lombe jari kadoqde nasionalis, berjiwa, bersyukur, tunekang bumi paer. Singgalan papuq-papuqde siq masyhur. Merdeka! Merdeka! Luar biasa. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin yang kami hormati, kegiatan MTBI ini belum lengkap jika kita belum menyuarakan slogan revitalisasi bahasa daerah. Kami mohon para hadirin untuk berdiri sejenak. Sama-sama nggih menyuarakan slogan revitalisasi bahasa daerah. Utamakan bahasa Indonesia. Trigatra Bangun Bahasa. Utamakan bahasa Indonesia, lestarikan bahasa daerah, kuasai bahasa asing. Salam literasi. Bisa diulangi ya? Bisa. Kurang Video. Heboh. Trigatra Bangun Bahasa. Utamakan bahasa Indonesia, lestarikan bahasa daerah, kuasai bahasa asing. Salam literasi. Baik, terima kasih. Selamat, hadirin mohon duduk kembali. Literasi. Menunggu Ananda sedang menyelam. Aku menunggu di pinggir dermaga. Ketika ada mengucapkan salam, harap dijawab dengan lantang dan bertenaga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kami ucapkan kepada terhormat Bapak Penjabat Sekretaris Daerah Kabupaten Lombok Timur yang diwakili oleh Bapak Kepala Dinas Pendidikan dan Kebudayaan Kabupaten Lombok Timur. Yang kami hormati Kepala Cabang Dinas Dikbud Kabupaten Lombok Timur, yang kami hormati Sekretaris Dinas Pendidikan dan Kebudayaan Kabupaten Lombok Timur, yang kami hormati Ibu Camat Kecamatan Selong, yang kami hormati Kepala Bidang Lingkup Dikbud Kabupaten Lombok Timur, yang kami hormati Kepala UPT Dikbud se-Kabupaten Lombok Timur. Yang kami hormati tim juri MTBI tingkat Kabupaten Lombok Timur. Yang kami hormati para guru master Kabupaten Lombok Timur. Yang kami hormati Bapak Ibu guru pembina MTBI. Yang kami banggakan para peserta MTBI tingkat Kabupaten Lombok Timur, jenjang SD dan SMP. Singkatnya, hadirin yang berbahagia. Singgih mangda bulih berkah maring sedaya pakar sane mangkin. Saking Habibin sane mangkin puniki wantah ngiring ngaturang puji syukur maring Gusti Allah ingkang Maha Agung, ingkang Maha Luwih, ingkang sampun mapejaya keberkahan lan rahmat maring sedaya pakar puniki.